Hello everyone and welcome to my channel Deutsch zu lernen. In today's video you are going to learn flowers name in German along with their article and plural form. Let's begin. Die Blume, die Blumen, die Rose, die Rosen. Noch einmal. Die Rose, die Rosen, die Sonnenblume, die Sonnenblumen. Noch einmal. Die Sonnenblume, die Sonnenblumen, die Lilie, die Lilien. Noch einmal. Die Lilie, die Lilien. Das Gänseblümchen, die Gänseblümchen. Noch einmal. Das Gänseblümchen, die Gänseblümchen. Die Orchidee, die Orchideen. Noch einmal. Die Orchidee, die Orchideen. Die Nelke, die Nelken. Noch einmal. Die Nelke, die Nelken. Die Ringelblume, die Ringelblumen. Noch einmal. Die Ringelblume, die Ringelblumen. Die Mohnblume, die Mohnblumen. Noch einmal. Die Mohnblume, die Mohnblumen. Das Stiefmütterchen, die Stiefmütterchen. Noch einmal. Das Stiefmütterchen, die Stiefmütterchen. Die Tulpe, die Tulpen. Noch einmal. Die Tulpe, die Tulpen. Die Pfingstrose, die Pfingstrosen. Noch einmal. Die Pfingstrose, die Pfingstrosen. Die Lotusblume, die Lotusblumen. Noch einmal. Die Lotusblume, die Lotusblumen. Der Hibiskus, die Hibisken. Noch einmal. Der Hibiskus, die Hibisken. Der Lavendel, die Lavendel. Noch einmal. Der Lavendel, die Lavendel. Die Sinne, die Sinien. Noch einmal. Die Sinne, die Sinien. Die Narzisse, die Narzissen. Noch einmal. Die Narzisse, die Narzissen. Thanks for watching. For more such videos, please do like, share and subscribe my channel.